of forgiveness. Na bula ni sega ni veivosoti. Maciu wase 6, na tikina e 9 kei na tikina e 15. Na ka via kaya tiko na iVola Tabu, if you do not forgive others, then God from heaven will not forgive you. Kevaka eda sega ni vosoti ira era cala vei keda, ena sega tale ga ni vosoti keda na Kalou. Na veivosoti e dua na vakatulewa eda na vakayacora. Koya sega ni vakatulewa rawarawa. Vakauasivi kevaka e mosimosi sara na ka e caka vei keda. Au vosa tiko ena bogi nikua, e vakila sara tiko ga na yaloqu na levu vei kemuni eni sarasara ni vakarorogo tiko mai oqo. Na ki wale ga ni nomuni sereki mo ni vosoti koya e cala vei kemuni. Na ki sara ga ni nomu vakabulai mai na kemu tauvimate mo vosoti koya e cala vei iko. Na ki sara ga ni nomu vinaka ni nomudrau matavuvale vakaveiwatini, drau veivosovosoti wale ga. Au vosa tiko vei iko vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Sega beka ni vosota tiko na watimu, o sega ni vosota tiko na luvemu, o sega ni vosota tiko na nomu vosa ni cakacaka, se dua na veimaliwai yaco ena koro, se na mataqali, na tokatoka. I ask you, I plead with you to forgive. Baleta kevaka na sega, na yalo ni sega ni veivosoti oqo na kauta yarayara tiko na qai lai vakaleqai iko ena dua na gauna. Oqo e dua na ka na rawa ni vakataotaka tu nomu bula ni qaravi Kalou. Na rawa tu ni tatao ni nomu bula kaukauwa, bula qaqa, nomu ilakolako vata kei na Kalou, baleta na cava? E titobu kei sa vakawakana sara ga e loma na bula ni sega ni veivosoti. Na ka vaqo talatala, kemuni ni sega ni kila na mosimosi ni ka e yaco vei au, dina taucoko. Au sega ni kila na mosimosi ni ka e yaco vei iko ena vica na yabaki sa oti, e dua ga na ka au kila, ena sega ni rawa ni qai veisautaka na ka sa yaco oti vei iko. Se mo vakananuma tiko na vakasama, kua ni vosoti koya. Kua ni vosoti koya. For how long will you continue to carry it? And will haunt your mind. Ena vakatakilai mai na yagomu, na vakatakilai mai na rairai ni matamu, na vakatakilai mai na nomu veimaliwai, na ivalavala ni nomu bula. Something is wrong deep within. Ka vaqo o Paula, sa rawai au na loloma i Karisito. Na gauna sa rawai keda kina na loloma nei Karisito, turaga na marama, ena sega ni dua na itatao ni bula ni veivosoti. O na qai raica na wekamu ka cala vei iko, sa na drodro vua na loloma. Sa na lako vua na bula ni loloma. Baleta na loloma cava? Na loloma ga ni Kalou ko vakabulai kina, sa mai vakila sa drodro na loloma ya. Na gauna e drodro kina na loloma ya, na loloma tale ga ena lai sereki koya na wekamu ya. Baleta ni o sa lako yani o iko ena dela ni loloma ko e kerea na nona veivosoti. Kevaka sa vakaraitaka na Kalou vei keda na nona loloma, eda sa mai vosoti kina. Na taro au via taroga vei keda na bogi nikua, na vanua eda vakarorogo mai kina. Why is it that you say that you've been saved by grace, but you cannot extend the same grace to the person that has insulted, offended you? Ena bolebole au veibolei iko kina na wekaqu. Baleta au vosa tiko yani oqo na bogi nikua, na vanua o vakarorogo mai kina e Viti, na veiyasai vuravura. Rawa ni vesu sara tu ga ni nomu bula. It can be the key for your release tonight if you just choose to forgive. Qo rawa sara ga ni ki qo. This could be the very key that unlocks that lock, that prison cell you are imprisoned in. Forgiveness. And you know for sure who you are not forgiving. O iko kila sara tiko ga ena gauna o vosa tiko yani kina oqo, na Yalo Tabu ni Kalou sa vakaraitaka sara tiko ga vei iko na gauna oqo o cei o dodonu mo vosota. Maciu wase 6 tikina 15, na tikina Vola Tabu eda sa wilika oti. If we do not forgive others, God will not forgive us. Turaga na marama, oqo e dua na vakasama vakadomobula oqo. Kevaka na sega ni da vosoti ira era cala vei keda, kaya tiko na iVola Tabu sa wilika oti, ena sega ni vosoti keda na Kalou.